Ado kami lokan guru tum dom kadom kiti lo nini pe teacher speech ke liye ni jelo hirjir si hirpen ini teacher panggil teacher day celebration panggil ni lita langsung kek cici sponsor ko coy kedi hirjir lah arjun anda ho Thanbang Penta Akuru Nang Pirthe sumsi ale nang thang nang mentel nang kacini ne bang nang inu puncogli majang nang inu puncogli majang bharor adek pi arlu akai ti nang bo nang kabori pom aloti suding kache ang sampri kaita ineghin nang kabori pom aloti suding kache ang sampri kaita ineghin nang kethek kacini aja ko kaya argon kibiru ni tin akarto kimsoduan akan tanghon sarpi sarpu doan akan kajinsu kimsoduan akan tanghon sarpi sarpu doan akan kajinsu madu ale ladak nan sonarna kai ke kirap ke pajir he kapa nang lambi kamchu nang singde nang lambi kamchu nang singden ang wiki thur lale non purania charli le sarure hu ninje bangatu acer sota raseglong lela bino aowe nang kaya lamu kacethan aowe nang kaya lamu kacethan angkegla citi pini nifai warni angkegla citi pini nifai warni Charlie ahem tu narlo kacitong pet armu aning keklar kensan tuan asunsi lepan kalau adong labang su I wrote this poem last night and I dedicate this poem to our one and only Dr. Sarvapalli Radhakrishnan on his birthday today celebration. So lang kalau ini alang birthday masih panok si alang ikut hak sih ini kira. Cheers kami nanti tunang musik konik lo cok si ini doan kami dia konik nanti sini lo kardom.